ngayunguri bwate program eri ane yesi tubate chipara chinyinge sana tuguchikuigura na ne mbia abantu bamanya tuguchikuigura banta bamintu bachirega bamanye chipara tubange tukuigorera round eri asabugira ngo rero ne wiki eye para tubwate ekorukuri embe igare tutaye tukuyigura wiki eye para ekorukia gwaro penda nero tukuyigura yakembere matangamano nero nkuyigurwere ekone eberege kuyigurwere chibese chichonzi kabisa package contract cha chiro site ekona nyamaiya nyabera moticho suguta maro epare kurukusuguta nyamaiya pare kurukunyabine suguta epare kurukunduru kitere pare kurukubosago tendo pare kuruku etago nyatuoni epare kurukumuchengo nesonso pare kurukurio baisi wage na ibekera milioni 10 lakini naigure nga ikara na ibekera chibese contract ya chiro site naigure nga county ya tebe ne nere tede kulema bachire ndi milioni 3 bakulemera pare nene I wish them all the best kimbegere milioni 10 na wanko iranga aho iranga nani pare kurukwa monyenye liokeri yasobera pare liomo tuwata mabe yomo isemo MCA county ya mwana gacha kalete kere kitakalima akaitiri moyo lya matanga era kekaruo pare tichiri kwera so na ibekira chibesa kuchiri ko yigora bona kana ndi rimwe pare kurukwa penda nyamasege pare kuruku rio uma ebinyinyi nchoro maega ria bantu maitega richitago grabo orencho nyakembene pare iyo rio umo tari uma rio umo yes pare kuruku sawa ke na ke kuruku sawa kebora kenyoro pare kuruku nyakorerekera muma rie maega ribone skunyuma ndetini kuyeba maite azumanginyora na maega rinero pare kuruku nyansembe moticho nera onkuruga na to kuranchi ko yigura no ko tere no nyani ya nyabisase no ego chakira no ego chakira nyabisase kabonyo nyabisase nyakembene nera nguchikugura nera bona muna to kora eyende ko kumogende aberege eyende ko kumogende giteni eyende ko kunusurami kiorori wiki yetu ko para 25 wiki yende to ko para 29 that is why karongo tebia abantu ndibwense ryo kwana ngana akorera magendero teba nagari karongo tenga na akorera magendero teba nga inche na akorera magendero iga epare abantu bakurigira na maisi teba tenga ntocho tokore gazi ona ntocho tokore gazi mama kugora chipara bugirango isato chechi milioni isato yemo ticho yende tabaka yende boikanga chechi milioni isato milioni kianda chibona chipare chibwate 300 million echo mojumbe milioni kianda chibinde bao tubako chibayigora twakorera alafu waje kuri pare chisato chiwodi chisato mwatiga chiwodi isato chitandekete chionzi pinjo na chibekere chibese echo and that is what we are going to do ekende turi constituency bere chioka chibasa chete chikoba applied online mangana liko na batayibugurete kebande kyo muiboliogo na muibolionde leta bono tomoro rekieni enda bono ligyo mu pastor bintu gokora poko enda apply online liwa apply online form we rosioka yinera bono go chanero wayo go chanero era tumanya ngabali ba apply tembali bantu ku Mombasa usikurwa kirase muntu chana form eyo kwa verify wetigwa chibese chikwenda no online muntu tayobo otakirego bribe akwa chibese maambi ngokora turebo we are looking at benefiting about 5,000 students ku Rubugirango ali bakwenda university with 10,000 shillings go chigoro chibaza liye cyo vantu bochi abantu chichiri bisato kama gukura kabisa chibesa chiro chinyinge echinto target so it is 10,000 go chigoro. That is what you are going to do maambi ni nyamarambe maambi ende etago nero bona to sub county bere okobera abantu services closer to their home sub county ito ya Gucha South go ere headquarter Nyamarambe bantu barutabaka barubukanga barubugetenga baumira na sub county etago abantu barubu moticho getenga chitago tumirane etago nande bagoje gocha banga intete abana bari mojo muri gende ki basari yekwenda nu
tari bintu biringa abantu bakorika list babisete list kabisa ama edenga nyarebe na alikire nyarebe na nyarebe motorike yo mukora integeto ochokorora ko ba open kero muntu alikire tinga ngoyo jirega nangi na achire ntona liko oirwe into keringa nga twalikire list nga abachisia chifis baachire balikire list ba enanire okwetia bible kwa mako baachire bisatu inju open to kwa ajiri wikomi cheji university abana bakogenda kuchiboileza egere